Eh, oke teman-teman, ini adalah penampakan dari keycaps. Ini keycaps Super Mario yang profilnya XDA ya. Nah, jadi ini penampakan keycapsnya kalau terpasang di mechanical keyboard, dan kebetulan ini mechanical keyboardnya ini mereknya Nupi. Jadi coba pasang di sini dan lumayan beginilah tampak dari keycapsnya, apalagi kalau sudah masuk backlight dari keyboard Nupi ini. Jadi ini profilnya XDA ya, dengan materialnya Dysap, dengan total keys 135 keys. Ini kompatibel dengan layout 65%, 750%, bahkan sampai 100%. Mantap.